Aphat nasot tan, ahivangin kanaovin, jinei na ding lunggel angaito a patna chu, heni kakin ni le thu nasei teitei ding ahi ati jeh a chu kahung din ahin, seithei hih jongleng sei ding hi phabep pi kakigon ahin, hijongle phat nagei sang tan, acham lamin hin seiing katin. Kipa umin tunia, jet le vei, king le kang, sah le lhang, gam le naiya hung kalsong, alen aneo, ibonchauvin kanao chunga hung kalsong ho jal in Pa Pathen kathangvah in, nachung uva kipa thu kahin sei e. Tuni hin, Khailun, nahon tuin Silas in atuna, a last in a first kahepoi, keihon ma chun Khaiminlun a kahet u ahi. Khailun hi, tu ahung gollhan tile, tuchan a ahinkho hi mi jouse in iheuvin. Ahin phat achesa aneo lai hinkho kagel a, tu dinmun a phat ho hi kanung vetna hile, tuni khoa hi ama hinkho hi, aneo lai ho hi kaseidoh nom in thupi, ahilouleh atilkhouna ho kin seidoh pong katin. Kanaovin tunia hichan a phatna hi, kei le, keiho hi genthei tah hin chen khosah in kahiuvin. Ajeh kanu le kapa hi matah in dalha tauvin. Kapa hi 87 ana thi in, kanu hi 90 kum in ana thi in, ka u te jouse sepai apang in, anja ka u na seitan, pasal thum numei thum kahiuvin. Ka u alen teni hi kei neocha cha kaphah ana jinei tan. Aneopen kahi vangin insung a hin gentheina, hahsatna ahilouleh anopna, akha alhum hi ken kahe soh kei in ahile. Hiche hi Khailun hin ahe in ahile, heni phat nanei tei ding ahi ti hi aha deisah jeh a hi seithei hih ona themkhat kahin seinom ahin. Tuni hin kanu le kapa hi hing hen lang hile akipa ding dan. Seithei louva kipa hon ding ahi. Ajeh chu, inchen hahsat genthei tah hinkho nakimanga. Tuna hiche dinmun kadin u hi, keiho dinga, gel phah lou manga jong mat phah lou, kalhun u hi. Api le apu hing hen lang le, iti kipa ding ham ti kangaito ji laiyin, kipana mitlhi alung nom in. Khailun hi, atahsa alen in, kakipah in, ahivang apu apha nailou ahi. Apu akhokhalna vang hi, apu chu atahsa len a, len a o neo a neo hin, ama hin a o alen lheh in ahile apu akhokhel in kakipah e. Tuni in Khailun hi, aneo lai hinkho ahin, ka u te sepai ana pang jou kei jeh hin, kanu le kapan matah a dalhah jeh hin, insunga anu ho toh, inchen khosah kana semnau ahin, genthei tah hinkho kana man u hin, Khailun toh aneo lai ahi chan gei hinkho kana man ham ti hi achom lama themcha khat kahin sei ding ahi. Apa te ho aumpon, anu hi, ama hi, abol bol, ajo chu, aneo lai a jong hi, jachatna kiti neilou chu chan cha khat aphah pat na hi. Toi, toi jeng, min aneh atu la neh apa, ti. Ahi ti chu ama hi, tuni chan a chedoh pipi. Amutna so le, hoilai la mu le, kap lou. Kholai a cheng le, kholampi a imu, sonlampi a imu jeng. Khat in amu le andop lut in a in hung thah pi. Ahi ta hi, pha jong ni pha mong mong ahin kanao hi. Ahi ti chun kahung khosa, kahung khosa uvin le. Molin a kana chen uva hin kakholai uva hin komlai khat na min. Khat, ahi ti chu, chu lai le go, ajo pha le tui sam apu. Hiche koma chu, ama hi, ahung pi na hai ti na ham, agu umlou ta kilou chu me. Nem de. Achu lamto uva hi ahi muna so le ta hi to, to uva ta kho, akeng hi, ahi ta kho to pha a, luchang a ta kho, mu le chu. Nem de ahi to la pha. Ahi mu chim le, ahung kithoi in an jut. Khat amu le an dop lut. Ahi ta hin kho ne mang hin. Hitia ka um lai u chun, ama hi noi nu ngol ha a chu o. Kum 3 lang hita noi ngol lou. Chi hin, chi ka sumil thei lou a kan sei got na hi. Anoi ngol ding kadei hon in anu toh hin, anu hin tua aum tapon Saram patong a hi, changat lai a hapta khat ama changat na geh lou, anoi ngol na thei ding a chu. Kei toh idalha. Kei hin sun le thing kapoh jeh a, kalhun phat le an kaneh sah a. Idalha na ti ti toi toi jeng a tu tuna ni moi a chu kidalha lha jeng a hin thing pa kache jeh. Jan le kagih jeh hon in, jan le noi hol jeh in, nao kati le. Kei o hi kahet phat a thi pet na lum jeh in, aphat na aching a che. Ahi chu, ama kin tua Khailun kati vang ama hi tuni chan a kakou le nao, nao, nao kati na la hiti phat vang a nao va kakou na la hi. Hita chu hinkho kan man kan man u le. Naga gal a hung um tan kahung jam tauvin, Molcham a kahung cheng tauvin. Ka u te thum sepai pang ahi jeh chun khat family a che phat le khat koma ka um in. Khat family a kipui phat le khat koma ka um in. Akidalhana koma tat ka kisun le le le. Tuti khat hin, amu hana ka um lai phat hin, kei hi Sunday school oja kum 5 kana pang in. Hiche lai phat khat chun ama toh hin kana um khom kha uvin, amu hon hin kana um lai toh ana kitoh kha in. Hiche hin, Christmas kon a hin Bible, lungchim kitetna, la kitetna ho hi, u ka bol, kibol ji chu houbung in. Hiche hi ama hi boi tukum Bible sing competition jao di chu na kati nge ati. A upa hi kitep toh du momo le he, Minlen he. Adana chu ti kon bet nom momo lou. Na nom a le neh thei kapeh ding ahi kati. Nom lou angol ji. Khailun chu singgam khat neipeh ong le ka din ding ahi ata. Bible chang hi, keima ka lumin ka imu jin, Pakai in eihuhdam a eivah jin kahung thou kit e ti khu kum khat hi Bible competition kanei tauvin. Kahilna a chun boi. Bible competition hi nadin, nache phat le, hita nahung din din chomkhat nadin ding, nache ding, nasim jou phat le, hita nadin kit le, chuphat nahung ding ahi kati le. Hinge, hinge, ati. Aphat hung hung ta. Serial number ama ahin pha. Serial number ja chu hung to tile kipat doh lhai a gasim. Ahung le kei imu phat na nung chia chom heta ho ga ring a hung tha hung. Kei imu la chan gel. Ahi ti ama chu isei sei da lou. Bol bol jing ahin. Thanop ma min. Ahile, Philippi bung 4 chang 4 hi kahil kit tan. Philippi bung 4 chang 4 hi, a Philippi hi asei thei mong mong kit pon. Philippi ati ti. Ahipoi boi, Philippi ti te, Philippi, Philippi ti. Hiche hi tu chana kasuhmil lou hin. Tuni chana hi, hiche Bible chang kahin hil a, akimanchah khankho, ache dan ho hin. Tuni chana ama puipi anei le Pathen jal in. Hichan hi apha hin. Aneo a pat a khosah pa hi, tu chana pha na pa hi ken vang. Aneo a pat a ni, mi khat dinga kana koi hi in tunin. Kagel bang bang phan hile. Achunga kipa thu kahin sei e. Chan chu hin tin kipa um in. Tuni in anite thum ka um uvin, kei aneo pen kahi in, alen pen nu hi, tu hi Moreh langa Houlai, Houlen phai a um in. Gari ahung, alem chang lou jeh in ahung thei pon. Chijeh chun kei le ani alai a um teni hin. Keima nin bol thei thei kabol lhon tan, ama in, kei kahung thei poi, ati in, sum ahin thot in, amang thei lou ding, pon le amaho hi, ju le van apat thei jin, ju le van ape thei lou ding, bel neo khat ana choh ding ahitai, thulha ajeh chun, cha bel neo khat, kaga la in. Hiche hi ani alen pen u ani nei nei in ape ahi, ahin thot na hin chi, ani ha ha nin hin choi in tin, hiche hin pe ro hung hon in tin, hiche ahung jing lai in, Pathen in phattheina boh hon hen lang kanao Khaiminlun le Mimi. Nani hina in keihon ima bolpi theina nahiu jongle, Pathen in cha le nao phattheina nahin pe lhon in tin, eiho insunga hi numei ngaicha te ihiuvin, numei homtho te ihiuvin, numei jong pasal jong Pathen in navah kham chan hon nape teitei hon in ti hi kan phatthei bona hinte, kei phat chan chu tante chi hin pe doh hon.